Yn yr raglen hon, awn i Moroco i westy'r Riad El Fenn sy'n gartre i gasgliad celf y perchenog Vanessa Branson. Campwaith y pensaer byd enwog Richard Rogers sy'n dal ein sylw ym Marcelona, ond yn gyntaf cawn olwg ar westy capsiwl unigryw yng nghanol prysurdeb maes awyr enwog. Ni yma ym maes awyr Gatwick ar gyrion Llundain, a mae'r rhan fwyaf o westau yn gwerthu hunain drwy i delwedd y llanol. Wy'n edrych draw fyna, dos o ddim delwedd y llanol. Wel, mae'r gwesty yma dipyn yn wahanol. Mae mewn lleoliad unigryw, mae o i bwrpas unigryw, yn nghanol yr mishmash adeiladau yma yna. Mae gwesty'r hotel wedi leoli yng nghanol maes awyr Gatwick. Cyfleistre a chynllun moethus o fewn gofod cyfyng yw syniad chwyldradol fan yma. Mae hefyd wedi ddylanwadu gan westau capsiwl Japan. Wel, ni wedi lawr star o'r maes awyr, ni bron yn danddeiarol fan hyn, ac mae'r gola porffor mae'n ychwanegu at y teimlad o gofawol yna, ti'n bod. Ond pan mi ti'n gweld i hotel, wyt ti'n gwybod yn syth bod yn rhywbeth Siapaneaidd, yn dwi ti? Yndi, mae'n deimlad nofel iawn i'r ystafell. Fatha fel bod ti ar long ofod neu rhywbeth. A lle sa ti'n disgwyl gweld derbynfa yn wahanol iawn, mae'r gwesty hwn, ti'n checio dy hun fewn ar y peiriant yn fan hyn, a ti'n dewis pa sawl lawr ti'n aros, a ti'n talu fesu lawr. Ac ti'n cael dy cerdyn y dy allwedd yn fan hyn, a ffwr o ti. Mor syml yn dwi? Yndi. Come on, de. Felly, da ni wedi dod drwad i'r cyntedd yn fama, ac os da ni'n cael rhyw broblem efo checio dy hun i fewn, mae yna bobl, mae yna wyneb cyfeillgar yn y galu yn fama. Beth wyt ti'n meddwl o'r lliwiau'r cynllun? Mae pob peth yn minimal iawn, yn dydy. Mae yna deimlad futuristig, mae pob peth yn wyn er bod yna chydig o binc yma sy'n creu awyrgylch tawel iawn. A ti'n dod yma i un pwrpas i gysgu neu daro lawr am chydig o oriau. Er bod yna dwtsis bach o hiwmor hefyd o gwmpas y lle. Beth wyt ti'n meddwl mae ffordd maen nhw wedi fframio'r ffenestri? O ti'n sylwi ar yr ochrau crwn yma, maen nhw wedi defnyddio hynna yn sawl lle yn yr gwesty, o'r ffont, mae hwnna efo'r ochrau crwn, a hyd ar y walid sydd ti'n disgwyl i weld yn fflat, mae'r profil yn grwn, sydd eto'n rhoi teimlad reit retro i'r lle, ac yn reit gwahanol er bod y palet mor minimal. Ie, wel, ti yn clywed teimlad bod nhw wedi ystyried popeth, mae'n cyfadda. Lawr y coridor yma mae'r sefylledd dryta, y rai dwbl, ac fan hyn mae'r cynllun yn parhau. Mae'r ffenestri gyd fel y gwelwch chi gyda'r corneli crwn yma fan hyn. Dyma'r unig ffenestri sydd yn y stafelloedd mewn gwirionedd. Does na ddim olygfa allan o'r adeilad. Maen nhw i gyd yn gwynebu mewn. Ond dyma'r stafell i ni'n mynd i weld, sef un o'r rai gorau. Wel, moethusrwydd i bawb yw arwyddau'r y cwmni yma, ond faint o foethusrwydd allwch chi wasgu mewn i 10 metr sgwâr, meddach chi, yn wedig pan mae'r gwely'n edrych fel tedi cael ei gynllunio ar gyfer dopi, sneezy a grumpy. Wel, dyma un o'r nodweddion mwyaf clyfar yma stafell yma, a mae yna amryw ohonyn nhw, achos pan mae angen y lle yno chi i wneud eich gwaith, mae yna ford yn codi o'r wal fan hyn, mae yna gader fyna i roi o dan y ford, mae yna blygiad i ri fan hyn i blygio cyfrifiaduron mewn, mae yna gysylltiad y ryngrwyd fyna, mae yna MP3, mae yna olau i chi wneud eich gwaith i gyd. Popeth sy'n angen yna chi fan hyn, pan mae chi wedi gorffen ac am fynd i'r gais sgwâr. Mae'r ford yn dod lawr, mae'r gader yn mynd nôl mynd i'r wal, y gola mynd off, a mae'r gwely yn ryfeddol yn mestyn i'w lawn dwf. Yndi hwnna'n anhygoel. Ac am bod chi ddim eisiau gweld pobl yn mynd a dod, achos maen nhw trwy'r dydd a nos fan hyn, allwch chi dynnu'r blaen lawr a cael byd i ffwrdd. Mae'n ryfeddol faint o sbort ych chi'n gallu gywasgu mewn i un sleisien o stafell. Achos stafell yw mae posib yn nysu fy'n llwyr gyda'r drws sy'n fan hyn. Gwbl breifet. A mae yna gawod monsŵn fan hyn, a does dim un modfedd o'ch corch chi'n saff rhag 5 dŵr o'r gawod yna.
A tra mae Aled drws nesaf yn ei capsiwl dwbl, dwi'n fama yn nghapsiwl bach safonol sydd dipyn llai o faint. Ond eto dwi'n teimlo gan bod y cynllun yn dyn iawn, maen nhw wedi gwneud yr eitha o'r gwagle. Mae gennym ni ystafell lle dyn ni'n cysgu'n fama, gweithio, mae'n estorio ac ymolchi, gyd o fewn un stafell. Mae nodweddion fel y teledu a'r silffoedd wedi cael eu gosod yn ôl i greu y teimlad o le a gwacter o fewn yr ystafell. Eto, fel dyn ni'n gweld yn y cyntedd, mae manylion fel yr ochrau crwn yma yn cael ei roi yma ac acw o gwmpas y gwesty. Dyn ni hyd yn oed yn gweld bod y gwaith wedi ffrostio yr un cynllun ar cefn y wal yn y cawod, sydd yn atgoffa ni bod ni yn y capsiwl bach, a bod fi'n fan hyn yn cacwn cysurus. Be wyt ti feddwl, Leah? Wel, wrth i fod yma heddiw, da ni wedi gweld bod hi'n westy ymarferol iawn. Mae bobl wedi bod yn mynd a dod i ddefnyddio'r cyfleusterau fel cawod ac i ymlacio. Ie. Achos oedd dim rhaid nhw fynd i'n drafferth i gynllunio rhywbeth mor bert a hyn. Ond maen nhw wedi creu rhywbeth special, yndyn nhw? Yndi, mae'n becyn cynnil iawn ac yn foethus. A hefyd, ti'n teimlo fel bod ti wedi cael dy daflu'r dyfodol rwsyd. Dyma westy'r Hesperia Tower, hanner ffordd rhwng y maes awyr a dinas Barcelona, ac mae'n gynllun cyhyrog masculin digyfaddawd yn diwedd. Dyw e ddim yn ymddiheurio am y ffaith bod gyda fy strwythyr. Mae'n datgan ac yn dangos e'r byd. Fe'n rhywbeth o fatador a mynd allan i gwrdd ar tarw. Mae'r sgerbwd cadarn yn nodweddiadol o waith y pensaer Sir Richard Rogers, ond o amgylch pob sgerbwd mae angen cig. A champwaith y cynllunwyr Josep Wanpare a Maria Vives o gwmni cynllunio GCA yw bod y cig o fewn y sgerbwd a nid y tu allan. Wel, rhyw ffordd ei gilydd, chi'n gwybod bod yn mynd i fod yn le prysur cyn bod chi'n mentro mewn trwy drws. Mae'n edrych yn brysur yn wyledol a mae'r strwythyr allanol mor ymys i chi'n gwybod bod yna rhyw gynnwrf yn mynd i ddigwydd tu mewn fan hyn. A mae'r ardal agored ma'n y Cawn yn teimlo i fi fel taw yn perthyn yn fwy felly i'r ganolfan gynhadledd sydd yn glwm i'r gwesti yn y cefn fan hyn. Wel, os ych chi eisiau cadarnhad bod y gwesti mewn mynd i aros ar ei drad, dyna fe chi. Mae'r strwythyr i weld yn glir fan hyn yn y gwagle anferth yma sy'n agored hyd at y chweched llawr. Mae e'n riot o le, ynddo e? A dwi'n siŵr bod yn mynd i fynd yn fwy cyffroes, wy'n credu, wrth bod y noson yn mynd mlaen. Y pensaerniaeth gan Richard Rogers, yr un ag yn llunwyd Pompidou Centre, Millennium Dome ac hefyd y Senedd yn Gaerdydd sy'n mynd y sylw di. Ond yn y nos, mae dy sylw di mynd yn hollol i'r cynllun mewnol yma. Mae'n awyrgylch sexy iawn, mae'r golau yma'n dod yn fyw, fatha bod rhywun wedi bod yn tynnu llun efo rhyw sparcler yn dydy, mae'n wahanol iawn. Be sy'n gwneud yr adeilad yma mor nodweddiadol o waith Richard Rogers, wyt ti'n meddwl? Wel, adnabyddus o fod yn dangos i strwythyr mae fel tu fewn, tu fas mewn ffordd, ac hefyd y defnydd o lew cynradd yma, ti'n gweld y pys yma o'r coch yma, a'r llinellell orweddol yn torri ar ei gilydd. So mae gen ti'r grisiau a'r lifft ar y tu allan i'r adeilad sydd yn gadael y gwagleoedd i'r cynllunydd mewnol, neu be bynnag mae o isio efo fo. Yeah. Dyma'r gwesti cyntaf iddo fo greu. Mae wedi cadw'r un syniad sydd yn y Pompidou Centre yn fan hyn. Wel, mae'r sioc fwyaf, dwi'n fe? Wel, y ffaith ys ti'n disgwyl gweld y wely o dy blaen di, ond yn lle, da ni'n cyrraedd fewn i'r blwch sgleiniog du yma, ac mae'n gymysglyd iawn, dydy, dwi'n siŵr iawn, lle dwi wedi cyrraedd i ddweud y gwir. A drychan bob man, a ti'n estyn yn bethau
sy'n adlewyrchiad mewn gwirionedd yn neud y peth go iawn. A'r ffaith bod gen ti sawl drws, mae'n 3 drws o flaen ti, a ti'n di gered fewn i dy hun rwsyd, yn dydi? Ie. Ond ie, da ni yma yn yr ystafell molchi, sy'n dwblu fyny fel ystafell wisgo, dwi'n meddwl. Ydy, a yn yr ystyr na, ti'n bod, falle bod e'n neud sens, ydy we, achos y peth diwethaf ti eisiau neud pan wyt ti'n dod mas o'r stafell, am o'n i i'w gwisgo ac yn bincio, a wrth gwrs mae yna ddigon o ddrychau mae i neud hynny, ynddo se? A wedyn gadael, ynddo fe? Ie, roi Jack fyny dola, t'mod? Dwi'n edrych yn iawn, a fod y ti, de? Wel, mae rhoi bwyty ar ben adeilad tal, ti'n bod, dwi ddim yn syniad mor anghyffredin â hynny, ond mae hwn yn brofiad cwbl wahanol, ynddo e? Yndi, mae'r ffaith bod ni yn y gromen wydyr yma sy'n lapio amdano ni yn creu profiad anhygoel wrth i ti allu edrych allan ar Barcelona. Mae hwn i fi yn teimlo fel tyfa'n pethyn mwy i gynllun gwreiddiol, i gampwaith Richard Rogers, nag i gynllunio mewn Wal Gwestai'r rhyw ffordd. Yndi, ti'n teimlo fel bod yna fwy o barch, rili, i'r strwythyr mae wedi greu, bod wedi creu rhywbeth mor futuristig, a bod nhw wedi cadw'r cynllun i gydfynd â hynna, yn dydyn? Ie, nefi blew, na ti olygfa, ynddo fe? Mae yna lot o bethau yn y gwesti yma wy'n licio'n fawr iawn, ond hwn sy'n gwneud iddo fe weithio i mi, mae rai cyfaddau. Mae fel coron ar yr adeilad mewn gwirionedd, ynddo fe? Yndi. Ni ar yn ffordd drwy fwrlwm strydoedd Marrakesh ym Moroco i ymweld â gwesty'r Riad El Fenn. Yn draddodiadol cartrefi masnachwyr oedd y Riad, yn syml tŷ sy'n amgylchynu gardd mewnol. Wedi sefyll tu allan i sawl adeilad dros y blynyddoedd a wedi dweud bod nhw ddim yn brydychu'r hyn sydd ddod i mewn. Wel, dwi erioed wedi cynwired ag yw efo'n hyn mewn gwirionedd, achos tu ôl i'r adeiladwaith amrwd mae yna ysblander gwirioneddol. Ond o'n i bai am y ffaith bod fi'n gwybod bod y Riad El Fenn tu fewn i'r drws yma, bydden ni pasio heibio ar sawl achlysur. Wrth i ni gamu dros y trothwy fan hyn, ni'n gadael dwndwr y Medina tu ôl i ni, ac ambell waith mae'n gallu bod yn 50 gradd tu allan fyna. Felly mae'n bleser mewn gwirionedd i gamu mewn i'r pwll llygoer tywyll coch yma. A mae'n brofiad eglwysig bron a bod, achos mae'r golau yn edrych fel thusser mewn eglwys gyda'r gleiniau coch y glas bendigedig yna. A wedyn yn ychwanegu at y teimlad eglwysig yna, mae yna ffenest uwch ymhenni fan hyn sy'n taro jyst ychydig bach o ola mewn dros y llawr du a gwyn hyfryd. Mae yna rhyw ddirgelwch amdano fe hefyd sydd yn tynnu ni mewn. Wrth i ni gerdded mewn trwy'r cyntedd sydd yn aml stafellog ac yn dolenni i ffordd mewn i'r adeilad fel mae'n digwydd, mae yna sawl cysyniad artistig i ni'n werthfawrogi ar ein taith.
Draw fan acw, enghraifft, mae yna llwpanau lliwgar wedi gosod allan ac mae'r rheini wedyn yn cael ei adlewyrchu yn y drych llawer mwy tu ôl sydd wedyn yn cael ei adlewyrchu yn y llun haniaethol mae gan Bridget Riley tu ôl i mi. Felly, y teimlad eich chi'n cael yw bod y posibiliadau o osod celf o fewn y strwythur wedi cael llwy'r ystyriaeth. Mae'r celf o fewn yr adeilad yn rhan o gasgliad personol y perchenog Vanessa Branson, chwaer Richard Branson. Cynlluniwyd y gwesty gan ei phartner busnes, Frederick Scholl. Wel, beth yw'r argraffiadau cyntaf di, Leah? Wel, mae enw'r gwesty, sef Riad El Fenn, yn golygu yn Arabig crefft a hip mewn slang lleol. A dyna'n union beth ni wedi gweld yn sydyn iawn wrth iddo fewn i'r gwesty. Mae gen ti'r crefft, mae gen ti sawl bwa ar ffyrdd gwahanol. Ac eto mae gen ti'r hip, mae gen ti'r slipas traddodiadol sydd ti'n disgwyl weld yn Moroco. A wedyn mae'r sgidiau pêl-fasged modern wedi cael ei gosod yng nghanol nhw lle. So mae o'n chwareus iawn, a hefyd mae'r lliwnau mor gry, mae gen ti'r coch sydd yn gwbl wahanol i beth ti wedi weld ar strydoedd tu allan lle mae'r paled yn llawer mwy unlliw lle. Ie, ac yn llychlyd iawn. Ond unwaith i ti'n cyrraedd diwedd y cyntedd na, diwedd y coridor tywyll na, i ti'n dod allan mewn i hwn, ynddo si, ti'n bod? Yndi, mae'r cyferbyniad yn anhygoel, dydy. Ti'n bod, mae hwn yn edrych fel tai wastad wedi bod ma'n diwedd am wneud be mae e. Ond beth maen nhw wedi gorfod ychwanegu ato fe i wneud yn westy, ti'n meddwl? Wel, yn y gwaith adnewyddu neu adfer yr adeilad, mae'n siŵr bod nhw wedi mynd i gymaint o drafferth i gadw mor dyn a nhw'n gallu i be oedd yma'n reiddiol, ond hefyd yn creu yr elfen newydd ne wrth roi pethau diddorol ar bob arwynebedd a bod yna elfen o surprise yn bob twll a chornel. I ni'n camu mas o'r ardd ganolog nawr, nôl i gorff yr adeilad ac yn syth eich chi'n teimlo'r oerfel na a'r tywyllwch. A dyna beth sy'n gwneud cynllun Riad mor dda, mor arbennig, achos mae posib dianc rhag yr haul tanbaid na ar unrhyw adeg. A ni nôl fan hyn nawr yn y twnnel coch tywyll cyfoethog yma. Ac yn erbyn hwnnw, wrth gwrs, mae'r lluniau du a gwyn ma'n pingo ffawalydd wedi goleuo yn arbennig. Ydyn nhw'n fendigedig fel casgliad. A wedyn trwy fan hyn i mynd allan i ardd arall. Ac yn y pen draw fyna, y pwll nofio, neu un o'r amryw o bylloedd nofio yn yr adeilad. Wel, dyma un o'r sefyllfa gorau yn y gwesty, ac am wn i, oherwydd bod ti'n cael mwy nag un stafell, mae yn teimlo fel dy gartre bach dy hunan yn dwi? Oes, fel ti'n dod fewn i'r ystafell, mae gen ti le ymlacio, mae gen ti'r soffa difn yn fanna sydd yn draddodiadol yn Moroco, ac hefyd mae gen ti'r ystafell wely enfawr yma, a'r bath yn fanna yn ystafell ar draed ei hun. Mae gen ti lot yn mynd ymlaen o fewn un ystafell. Ie. Mae bron yn edrych fel plaster wedi bolisio, yn dwi? Wel, dyna beth di'r tadilact, ydy y proses o llyfnhau a sgleinio'r plaster neu'r leim i greu hyn. Ac wrth iddo fo fynd drwy gyfnod amser, mae o'n mynd i fod yn newid. A hefyd maen nhw wedi gosod manylion o amgylch yr ystafell sydd yn edrych fel studs, ond mewn gwirionedd, gwesty'r den nhw, di wneud â llaw, di gosod fewn i'r wal leim yma. Mae gen ti'r patrwm geometric eto twist cyfoes ar hen batrwm. Mae e bron yn edrych fel studs yn glynu dau ddarn o leder at ei gilydd, yn dwi? Mae'r waliau'n edrych dymach fel lledr mewn gwirionedd, yn dwi? Wel, dyna'n union beth gen ti ar y llaw, sef y lledr cefn camel yn fan hyn, wedi cael ei wnio â llaw, sydd yn hyfryd, ydy. Ydy, mae ond mae'n gasgliad diddorol o gelfi yma fyd yn ysau. Mae gen ti ford draw fanna o'r 50 a 60 a coesa angular yna, ynddo fe? A hwn wedyn sy'n amlwg yn dod o'r 20au, ti'n bod?
Mae'n gymysgedd fawr o wahanol bethau, hyd yn oed y textiliad, mae hwn yn hen beth i wneud â llaw. Mae bob peth yn grefftus iawn ac yn gain yn dydy. Ie. Ond y fantes fawr, wrth gwrs, o fod yn ystafell gorau yn y gwesty yw bod yna bwll nofio ar ben y to, i fyny'r grisiau coch. Nid yn unig bod gen ti, dy deres dy hunan a dy bwll plwnj, fel ni'n gweud yn Gymraeg, ond mae yna wydyr ar hyd gwaelod y pwll plwnj fel bod ti'n gallu gweld trwyddo fe mewn i'r stafell. Yndi, sy'n galluogi digon o olau dreiddio fewn i'r ystafell. Mae'r lle'n llawn quirks yn dydy. Ydy mae e. Mae'r nenfwd ma'n arbennig, ynddo e? Yndi, drwy'r gwesty, dyn ni'n gweld bod nhw'n arbrofol iawn gyda'r defnyddiau, ac yn fan hyn mae gen ti'r gwydyr yn gorchuddio'r to, a mae'r siap wrach o'r syniad sydd ti'n cael trawstiau yn mynd ar hyd tro traddodiadol, ond yn fan hyn mae'r drych mwyaf ffantastig sy'n edrych fatha rhyw art deco, dydy? Ydy, mae e. Y bar rwy'n credu yw licio fwy o ddo, achos mae'r bar yn edrych fel sydd wedi camu mewn i ryw fyd arall, dyma. Mae'r ffordd maen nhw wedi goleuo fe, y boteli gyd yn sefyll allan, mae'n wincio na ti wrth bod ti wedi mewn trwy'r drws. Dewch i'r bar, dewch i'r bar. Beth wyt ti wedi mwynhau fwyaf beth yw'r gwesty yma? Y ffaith bod yna gymaint o syniadau gwahanol o fewn y gwesty boutique yma. Mae o'n chwarae ar ddefnyddiau, prosesau a crefft. Mae syniadau'r cynllunydd, maen nhw'n ddiben draw, yn dydyn? Fi'n credu bod wedi llwyddo i greu rhywbeth modern a retro, ond heb golli yr twtch Morocaidd yna, ti'n gwybod? Mae hwnna'n gamp yn credu.